Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecór mazé zibá safety buli hoó, yar group bainde buli hoór, házar foijjonto manúic asé. Toi hétara ARSA de ARSA ek zetodin no, etodin de asé Arkanot no zaiyum. Baade Feruanor lockor boni Bangladecór mazé, kempor mazé maa boinaindóre zulum goijjum, en no hotá. ARSA hoó de íba, ARSA loiyóre kiyamot aiyóre Allaye duniya yián fana fana gorí feli faribó, fana fana gorí felaibó. Toóu ARSA de ARSA mili no faribó. Kiyamot foijjonto mili no faribó. Yián hotá razuan mazé lekí rakó mor báiyain ókkol. Kiyá no faribó hoódde óile, ARSA hoó de híba nái. Íba mithi giyói duniyattí, furai giyói goi. Inor commander oti, leader oti, hátiyar oti, suru saman oti, bekkílin fottu fana, uñittol hana hoó de, endilla fottu fana ói giyói. Ya, ehón zibá kempor mazé ARSA sontarac uiththé, íba honó mujahid group no. Íba honó self defense group no. Íba honó maa boinaindóre rokká goríbolla, héfzo amanor mazé rakí fare fán, rakíbolla moncá loiyóre honó ARSA group íba uiththé de no. ARSA group íba tuillé de hone Mog bagiye. Mani koumor bútore koum lagai di koum hótom gorón, yíanor bisar no fán. Honó duniyaye yíanor bisar gorí no fare fán, tuillé de hone ARSA íbare Mog bagiye. Ó ARSA de hótom ói giyé goi, toi ARSAr logo íba raikké, nam yían rakíyaré noiya báfe group íba tuillé, sontarac group íba. Hone Mog bagiye. Keéngorí? Bangladecóre hátot goijjé de no fúnone. RAF ore hátot goríyaré zulum gorédde no dehónne. RAF ore hátot keéngorí goijjé. Hín Amerikaye foijjonto de sobut niyalai diyé de no né. Hasinar fuare kuri kuthi thiañ diyaré, nila nila, etará dhoóñr, zin lidar midar hoóra, Feruanor lockor ókkole Hasinar fuare thiañ diyé, RAF ore hátot goijjé. Hasinar fuare thiañ hone diyé, Rezaye diyé diri thiañ. Yariyo diyé diri. Te yariyore thiañ Rezaye hone diyé, Mog bagiye diyé. Buzón na hotá? Tóile Hasina government híba to Feruanor lockor. Híba thiañ dile besa zagói. Te tará thiañ diyaré kinné. Mog bagir dula boni tabbegiri gorí RAF ore hátot goijjé. Te RAF ore hátot gorí group íba tuillé ya. Honnúa? E ARSA sontarac group íba. Íba tuillé de moksod hotuán asé. Íba jihador mutalek nái. Moksod hín nái. Maa boinaindóre repatriation gorón, zar zar fare tar tare don, Rohingyar hók ziyán asé, yíanolla mehénnot gorón, hoódde jinis yían hítarar bútore nái. Te hítarar bútore ki asé de? Ek lomboror mazé koum zibá 8, 9 lak, 10 lak, 12 lak ehón kempor mazé manúic asé, refugee asé, ínore hók loiyóre repatriation no ók. Manúic ínore zulum goró. Manúic ínore hár zaga zaga goli goli ki goró? Nakabandi ókkol goró. Mara dóra goró, zulum sita goró, baade lutfar goró, gór duar fura do, bazar ókkol furai do. Tóile endilla zulum goillé manúic mojbur ói zaibogói. Mojbur óile manúic de asé ki Arkanor zobinore ki faraibálla kucíc goríbo, hók sára, demand sára. Tóile Rohingyar nam ziyán asé, híyan loiyóre añára ítarare ki no goríyum, accept no goríyum. Hín Bormar plan. Bormar de Mog dine uggúa de. Mogore tuillí de Bormaye tuillí de. Ya Borma hári no fare dua, genocide or case olla buliyóre hári no fare yare ya Mogor fíçe uore genocide or case tuli dibolla ya eddurot há giyé goi de. Híyano hone goijjé, ódode añárar Abu Ammar Jununi sábe goijjé de. Allaye tolol umrak. Íbar Allaye hoyat lamba gorí dók, Allah ibáre hefazot gorouk. Arkanor zobinor mazé Rohingya koumolla zedukkún ham óiyar aiyér, bekkúnor wajá baadallah Háfez Ataullah sáb, ar Salikin báiyain. Iíne mehénnot gorónor duara eddúr ham óiyar aiccí de. Rohingya buli hoiyóre sóbut uddá no accílam añára. Añáráre honó dece, honó decór maincé Rohingya hoilé no uddá sinto. Ibá 9 October maranor duara. Toi Rohingya buli hoi forisoy óiye de. Tóile báiyain ókkol, hotá ikká no zair, toóu mojburan hoó foré híkka ki gorí buzíbolla hoó foré de. Tóile ARSO cóntaras ibá tuillé de hone, Borma sorkare, Mog bagi ókkole tuillé de. Toi yá Borma sorkar fissá giyé goi, Mogoré muntu diyé. Óiye? Tóile e Moge ARSO cóntaras ibá tuli, koumor bútore koum lagai di, zulum gorabon, héndilla ekkán duniyare sóbut dahón, lekin honó koum no óiya. Hotá engori buzí báiyain ókkol, eçé beca beci báiyain de hoóde ARSO hoóde ibá, yó Rohingya hoóde no báiyain ókkol, Rohingya no, tuáñra buzíbar kucíc goró na, bodda ókkol báiyain ókkol, nojuwan báiyain ókkol. ARSO hoóde ibá Rohingya no. Eçé hodún fuain asé, Rohingya fuain asé, e 91 rifujir fuain hodún manúic hodún nái uá, maiyafuaindóttu thiañ loliyóre biya goijjé dé hodún manúic nái, endura som loiyóre, héndilla gór giristi goijjé dé, héndilla maincór fuain eriya, hítara Bangladecór mazé fanná tanná foijjé, kessú fanná foijjé. Tóile hétara honó Arkan no sine, Arkan hoilé ítarattú guccá uçé. Arkan hoóde yáni ítaralla, ki hoitám báiyain? Mane kuñir eriya. Kuñir dekíle maincé zendilla dhoora, bak dekíle zendilla dhoora, héndilla hítara dhoora. Arkan hoóde yían no, yíanor híkkar hotá hoilé, Arkanor zominor hotá hoilé ítara dhoora. Kiyólla? Zaa no fore fán. Hétara hoódde ki, añára register refugee, maána to añára register óiyi de mane yíanor mutalek, yíanor sombonde tará ekkore báfiyaré ki hoó, añára nationality ola hoóde ekkore tará. Register mane añára nationality ola Bangladeshi, añára Rohingya no, añára Arkani no, añára Arkan hoóde no dó sini. Arkanor zominor hotá ze hoó, ítara morisor faní maribó, cokol sai. Siyara sai morisor faní maribó. Arkanor zominor hotá kiyá hoiyé sén hoiyaré. Héndilla ducmon Arkan hítaralla. E híntu kissú fuain loiyé, ar kissú fuain loiyé de hontí Borocíyalottí, Bandorbanottí. Iín Mogor fuain, bouta basa. E híinore ARSO dress finaiyaré, tóile uçé golai de uá. Muúntu ezzon duzon táke. Ó register kempor fuain ezzon duzon tákibo, tóile ar uún bekkún Mogor fuain, bouta basa fuain, Bandorbonor edde Borocíyalor. Mogor fuain híinore dress finaiyaré, ó ref loiyaré milawot gorai, koumoré de asé zulum gorá badde, híba honó hálotor mazé ki no, mujahid group no. Hétolla ARSO hoóde híba kiyamot aái faribó de, Allaye kiyamot aníbo, toó ARSA loi mili no faribó ítara. Kiyá? Ítarar ham óilde lut gorón, dhahati gorón, sur gorón, yaba tablet beson, Mog loi mili mili ar de asé, Rohingya koumoré zulum gorón, yaba tablet beson, Arkanoré de asé, Mondu, Busidong, Rasidong zaga iínoré, ARSO cóntaras zibá asé, íbaye Mogoré de asé ki gorí didde, mouka gorí didde, furusa gorí didde, añára inti zulum goríyum, tuáñrar kamana ma añára ham goríyum, tuáñra mari mari, mari mari de asé, Rasidong loi félaiba, Busidong loi félaiba, Mondu loi félaiba. Iín mamala héndilla ya. Hétara ARSO hoóde híba Rohingya koumor self defense group no. Rohingya koumolla hétara ham no goríbo. Hétara Allar ham no goríbo, Islamolla ham no goríbo, Allar nobir nihacor mazé hétara ham no goríbo. Kiyólla híba óilde feruwan group. Íba honódin ARSA Salikin loi mili no faribó, kiyamot foijjonto mili no faribó. ARSO hoóde íba. Oinno uggwá group nam diyaré héndilla noiya lidar bonilé, zominolla, hubbul woton, nisful iman yíanolla, Allar dhor, Rosulor muhabbot, Allar muhabbot, Rosulor muhabbotor ham goríyum hoiyóre noiya bafe lidar hodu, lidar uggwá nililé, kempottí, noiya bafe de asé fuain tulilé, híba mumkin báiyain ókkol. Mumkin mani óito fare. ARSA loi mili faribó. Lekin e arana, tarana, Mog bagir maijja gathir mazé zaiyóre bazi gorón, Islam loiyóre mozak gorón, mockari gorón, ARSO, REF, Nobi Sinna group, Nasrullah group, endilla endilla group ókkol loi niya, iín honó din ARSA loi mili no faribó. Hín bekkún ARSA de nam diyé de ítara endilla. Tin zon, sair zonor ham ekzonottú gorá foredde óile ekka bari ó de eri. Ek dinor zaga mazé dui din laibo de eri. Te manúic íbattú ekka thaim bec diya foribó de eri, hé no né? Tin zon táile ekka hamman toratori fura zaibo goi. Kiyé holta maribó, kiyé bota aníbo, kiyé faní aníbo, kiyé ajur aníbo. Mane, gór bana zai de no né? Kiyé cimit aníbo. Toi, 10 or lari, ekor fuñza hoduwa, endilla ari mane, 10 zon zodi mili fari de óile, hamman ekka toratori fura zaibo goi. Toi 10 zon zodi no aiyé de óile, tuñí 10 zon no fo de óile, tuáñttú ekka thaim háibo de eri, lekin tuñí ham yián kammel gorí fariba. Ham yián tuáñttú ói zaibo goi, no óibo de hé no. Tuñí zettór mazé bismillah, tawakkaltu alallah buli hoi ham goríba, ére 10 zonor acá gorá no goríba tuñí. Kiyá tuáñttú 10 zon de nái? Tuáñttú honikka nái, tuáñr denda goittó, banda goittó honikka no táile, to tuñí ki goríba? Himmot goríyare, tawakkal Allar uore diyare, himmot goríyare tuñí ham yián goittó saile gorí fariba. Gorí no fariba, hé no, gorí fariba. Manúic hom óileyo ham ói zaibo goi, ekka lamba thaim laibo de eri. Ziín fuain 10,000 fuain maiggé, ARSA Ali Kini Háfez Ataullah sábe, 10,000 zagar mazé 30,000 za foitto. Kempor fuain de, tui kella fuain, iín ó de mozolum fuain. Zodi no za de óile, to utarar ham tái zaibo niki? Utarar ham no óibo niki? ARSA Ali Kine ze kodom maijjé, ehón zominor mazé garai asé, din bodin, din bodin torokki ódde, onora dekór, añára dekír, óre naki no? Mog Bormar hátiyar suru saman, Mog bagi ókkolor suru saman, iín gonimotor mal, Allah subhanahu wa taalaye añárar báiyaindóre miladde, dekódde no né, social media mazé urusul dekódde no né ya? Iín Allah subhanahu wa taala añáráre gonimotor mal buli hoiyóre dedde. Iín asól ma añárar hók iín. Arkanor zominor mazé Mog bagi, military, iínottú zedún suru saman asé, hás hátiyar asé, iín bekkín añárar hók. Kiyólla zomin iín añárar de tolla. Tóile hín hók, Allah hók diba hók, Allah hók, Allah hók ham goríbo de. Zomin añárar óile, añárar de tolla, jinis ín añáráre Allah subhanahu wa taala gonimotor mal buli hoiyóre añáráre endilla gorí dibo de. Iya zeén de, far, dekór bái ende, onora añára bekkún dekí de no niya, ó bái en. E hín añáráre Allah subhanahu wa taala gonimotor mal de deya. Tóile bái en ókkol, e zalem ókkol iín no zaile, no zadde óile, hínor uore uggúa azab aibó. 10,000 fuain maigge de 30,000 za foitto. To no zadde óile jihador mukhalef, Islamor mukhalef, mane khilaful Islam. Manúic ín khilaful Islam boni zaibo goi. Khilaful Islam hare hoó de? Khilaful Islam hoó de kaferore hoó de. Allaye ziyán hukum goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame ziyán goijjé, Allar hukumor mutalek Allar nobiye, uggúa nobi óiyore moidanor mazé zaiyore hún diye, jan diye, mal diye. Mane, kiyólla Allar hukum de tolla. Toi ham yián añára Rohingya koumor uore fit óiye. Ziín border hañsar mazé, zero point or mazé, ere camp or mazé, muhajir camp or mazé, zedukkún añára Rohingya ókkol asé, iínottú jihade forose ain ói giyé goi. Mane koza ói giyé goi bái en ókkol. Foros óiyore ekkuwar koza ói giyé goi. Toó zodi fuain no zadde óile, za foredde hon halotor mazé soó na, za foredde fuain hínottú zattú ziyán asé yían loi. Uggúa laçí tákile laçí loi gola foribó, hítarar héçe zaiyóre. Ó bái, mottú laçí ó asé niya, e laçí ibá loi aiccón diya, mottú ar kessú nai bái en ókkol. Mottú garir hoor gín asé niya, uggúa laçí asé, laçí loiyóre boi tuáñrar héçe goillóm bái. Héndilla gorí za foredde zagar mazé, iya ARSA Ali Kine torfótti Háfez Ataullah sábe, Amirul Muhtarame ki hoódde, tuáñra 10,000 fuain aiyó, zedún training diya fore, zedún suru saman diya fore, fura saman bekkín añára tuáñrare diyum, añárar loi milo, añárare sáñt do, yián tuáñraró dec, tuáñraró hók, tuáñrar maa boiner ore zore, bizer, roide furer, híinore toratori, toratori asé, ere añárar zagar mazé, zar zar farar mazé, tare tare aní faro fán, añárare modot goró, Allar hukum nobir torike ham, wajahidu fi sabilillah, yián goró, morile cóhid, basile gazi. Mane, endilla ekkán foigam diye, dawot di baade foijjonto zodi fuain hín no zadde óile, manúic no zadde óile, ó Allaye zendilla zikir goijjé, jihasur zin asé, hílaful Islam zin asé, íinoré Allaye ki hoiyé Kuranor mazé? Aññí Kuran noforí diri. Híinoré Allaye hoódde ki, tuáñra fásek ókkol. Allaye hoódde fásek ókkolore aññí hedayet dodi, tuáñrar uggúa aññí azab diyum, azabor intizar goró. Azab íba faibó deri. Nozaonor mazé ARSA alikinor gunári no, itarar gunári diya, itarar uore Allartú zibá azab aibó, híba itarattú háa foribó, zedin Allar azab aibó, edin Feruainna dilla hálak ói zaibógoi. Zedin Allaye laánot foóñsai dibó, hédin ín céc, hótom ói zaibógoi. Toi itarar ham ki noóibo héen né? Noóibo héen no báiyain ókkol, itarar ham ói zaibógoi, ekká age ade fisé óibo deri. Toi lekin kempottú zodi fuain nozadde óile, híin eddin no eddin, 2 bosór, 3 bosór baade Arkanor zobinor mazé gola noforibó, naki gola noforibó? Toi golibó de, háñci gorá dibó deri. Tuáñra de mela fuain, tuáñra de morot fuain no. Toi e háñci gorá dibó deri, háñci gorá ere áta haruwar de, sindur lagai dibó, cári finai dibó deri, tuáñra morot fuain no, morot fuain de listor mazé tuáñra nai, en hoiyére ín gorá dibó deri. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.